Professor Rohil Blokland Uppsala ülikoolist ettekandega, mis teeb vähemalt tulemata keelt? Tõnu kirjutas mulle paar kuud tagasi, et ta on siia konkreetsile üle, kas see muidugi ma saan hea meelega. Ja siis ta ütles, et pealkirjaks võib olla, mis teeb vähemalt tulemata keelt väärtuslikuks. Aga sa võiksid seda muuta ja tee, mis sa tahad, eks ole? Siis ma mõtlesin, et ma ajal pärast sain aru, et tegelikult see on väga hea pealkiri ja ma jätsin selle ka niimoodi. Ja kirjutasin sulle, et kas ole niimoodi. Et ma sellest rääkida, mis teeb vähem kõnedud keelet väärtuslikuks, aga kohe saaksin näidada teile sellist pilti, kaks püramiidi. 83 suurimat keelt ja nende rääkijaskond umbes 80% maailma elanikkonnas. Resumatsioon võib olla kümmanud vana, aga see põhimõte on sama. Ja siis need keskmised keeled, meil on umbes 3000. Meil on umbes 1,2 miljardit rääkijad. Ja siis rohkem kui pool maailma keeltest, 3500 umbes, kõik väiksemad keeled. Meil on ainult 8 miljonit rääkijad. Tähendab, et sellisel keskmisel väiksel keelel on ainult 2000 rääkijad. Ja nemad surevad nagu nii meie elus eraldi. Eesti keel, kui ma vaatan nüüd eesti keel, et see ei ole üldse väike keel, see on selle suurima ja keskmise grupi vahele, eks ole? Ja et kui ma seda ka vaatasin, ma mõtlesin ka, et need ohustatud keeled, kui ma vaatame kaardi pealt, et neid on nii palju, mis on kriitiliselt ohustatud. Kollased punkti tähendab, et see on selline keel, mille ei ole enam lapsi, kes seda räägivad. Ja selline, mis on oranži moodi tõsiselt ohustatud, tähendab, et on meil keskealisi, kes seda oskavad, aga kes seda ei räägi. Kriitiliselt ohustatud tähendab seda, et ainult kõige vanemad inimesed räägivad. Ja nemad kannavad ka kõik ära. Ja kui nad on uurani keeli, meil on kaas palju sellised keeli, mis surevad arsti ära. Ja siis ma hakkasin ka mõtlema, kas ei ole natukene imelik, et kas keeleteadus on ainuke teadus, mis vaatab niimoodi kõrvalt mitte tehes, et selle uurimuse alus kaob ära. Et mida meie teeme, eks? Me peame neid väiksemaid keeli ka uurima, enne kui see on liiga hiljem. Ja kui ma veel korraks vaatan Ungari keelte räägijate aluse peale, Ungari, Soome ja Eesti on kõik väga suured keeled tegelikult. Me rääkisime nüüd eesti keelest kui väikse keelena, aga tegelikult suureks väike keelest. Arvud on juba väga aastat vanad, aga kui vaatame näiteks seda rida, mis on siin paremal pool, need numbrid on nii täpselt, et kõik need keeled suurevad ka vastu ära. Isegi seal teisel pool, et need suurevad ka tihti ära või vastu. Isegi neid, kui on 25 tuhat rääkijat võib-olla. See informatsioon ei räägi meil või ei anna meile seda informatsiooni, et nende rääkijad on tihti juba väga vanad. Et need keeled võiksid ka väga kiiresti ära surra. Ja siis mis jääb ja mida? Hästi vähe. Et see kuidagi, see ärritab meid, et see nii kiiresti läheb ja et me ei teinud eks selle vastu. Tavaliselt, kui räägitakse kõnendud keelt väärtuslikustest, räägitakse ilmikutest väärtustest ja keele teaduslikutest väärtustest, võib-olla natuke isegama. Aga väga tehti neid kaks asja on ka põimunud kuidagi. Tahaks ühe näite tuua Austraalia, ka ja Pilli eeles, mida räägitakse Põhja-Austraaliat, mida räägiti Põhja-Austraaliat seal mere ääres, on selline keel, mis on tüpoloogiliselt väga huvitav. Näiteks selles keeles on selline nähtus nagu käämete kuhjamine või selline käämete virn, mis on olemas. Kui näiteks selline lause nagu naine ilmselt püüdis kalu mehe võrguga, et siis objektis kala, seal on juba kaks käämet, nagu oli kõrvuti, aga siis instrumentaalad verb ja võrk saab
oma käände instrumentaali, aga see saab ka veel kaks käändet, mis oli objektis. Ja siis selles genitiiv attribuudis on ka veel oma käännet, see genitiiv, kuna see on genitiiv attribuud, aga see saab ka neid kolm käännet, mis oli adverbialis. Nii et igale poole, kus mingi sõna esineb, pannakse kõik käännet, mis esinevad juba kuski mõjas, ne kokku. Ja see on lihtsalt selline huvitav vähtus, et kui see keel on nüüd ära surnud, peaaegu ära surnud, kui me oleks teadnud, et selline keel on olemas, siis me ei teadnud ka, et selline asi võiks olla ilmselt olemas. Aga samas on see keel ka väga tähtis selle jaoks, et kui paar aastat tagasi, 20-30 aastat tagasi hakati mõtlema, kuidas Austraali aborigiinid võiks tagasi anda oma õigusi, kuidas nad kasutasid meelet ja maid, oli Pärku Hoori oli siis kohus, siis ta rääkis ise kaedeeli keelest, inglise keel ei osanud, rääkis kaedeeli keeles, kuidas varem oli, missugused õigused neil oli varem, et tema hiimul, et kus nad käisid meres, mere kaudüüdmas, missugused maid neil oli. Ja siis ainult tänu sellele, et tema oma keelt ei oskas, ainult tänu sellele sai tema hõim neid õigused tagasi. Nii et väga tihti on neid kaks asja väga lähedal. Väga lähtsalt. Nii et väga tihti, kui räägitakse neist väitsemast keeltest, räägitakse kultuuri, kuidas see kultuuri pärand on väga tähtis ja selline näide, mida tuuakse väga tihti. Ma keegi ei tea, mis neid põlis rahvastel, mida nad teavad näiteks taimedest ja loomadest, mis võiks olla tähtis ka, kui tuleb mingi uus ravim võibolla, mis ravim Eiti või Haavu või midagi sõlmest. Mõtlesin aga numreid, ma ei ole tegelikult kunagi näinud, siis mõtsisin neid numreid. Siis tuleb välja, et farmafirma teinivad igal aastal umbes 80 miljardit eurot müüs ravimeid, mis baseeruvad põhist elamikud teadmistele. See on uskumatult palju. Ja mind ei huvita, kas farmafirma nüüd teinud väga palju, tegelikult nad võiks teinud väga vähem. Aga tähtis on see, kas need ravimid tulevad. Aga kui need keeled tulevad välja, siis kaob see teadmine ka. Ja sellest oli teadlik juba kuulus Paumi zooloog Fabricius. Kui nimed kaobalt kaob teadmine ka. Ja teine asi, millest räägiti eile juba ja täna ka, et keel on ka rahvusliku, kasutanud ise identiteedi, aga mõtlesin eile, et on kasutanud olemas märgitena. Keel on rahvusliku enese teadmuse märkisena, et seda leib väga tihti, et näiteks inuiidi rahvas ütleb seda, et kui meil ei oleks oma keelt, meil ei ole, eks? See on nii tihti, see on nii tihedalt sellega seadnud. Ma siin on niisugused oskavad paremini sellest, mis rääkida mina. Ma seda ei tee. Ma rääkiksin pigem keel teaduslikutest väärtustest. Ja minu lemmik tsitaat on juba olla Saabri oma, et tema kutsus keelt anonyümsete põlvkondade gigantuslikuks teoseks. Ja see on ka jälles asi, et mis teid meist inimesed, see on mõnes mõttes, kui ma võrdlen ise enda oma koorega näiteks, minu koed oskab ka kommuniseerida, eks? Ta tahab midagi, ta peab välja minima, ta tahab mingi süüa, aga ma ei usu, et ta näiteks räägib oma koore sõpradele, et kuule, esimesed nädala on meil tõdele, meil oli lõbus, eks? Seda nad ei tee. Nad ütlevad lihtsalt seda, või nad kommuniseerivad lihtsalt seda, mida nad samavad. Aga neil ei ole seda lihts oskus, et rääkida, mis oli minevikus või mis tulevikus. Nii et jälle on see asi, et keemis, mis teid meist kuidagi inimesed, et kui me seda, kui me laseme kõik neid teised keeled lihtsalt ära kaududa, ilma, et me vähemalt püüaksime neid kirjeldada kõrgedi, see on nii kuulusud üldse. Jälle, kui ma saaks võrrelda nende loomade ja taima unustatust, ka 5% maailma kaladeks on unustatud, sõlevad vastu välja, on taimed 9%, linnud 11%, aga eile, kus juures lehes, ma lugesin, et see protsent võib olla 25% juba, imetajad 18%, aga kui me võrdume seda jälle eeltega, on see rohkem kui 40%.
See on nii, et kõik väiksed piired suudavad oma ära, on sellised kohad näiteks Kapaasia mägedes, kus kõik inimesed rääkivad seda oma keelt ja see rääkijaskond võib olla väga väike, aga nad ei räägi teist keelt. Täna ütles ka keegi, et kõik rahvad tahavad säilitada oma keelt, aga päris nii see ei ole. Paljud rahvad Afrikas näiteks, kellel on hea meel, et nad unustavad, et nende lapsed ei räägi nende keeltena, vaid nad räägivad mõned suuremad keelt. See ei ole nii, et iga üks mõtleb tõesti, et see on väga tähtis. Aga siiski 40% või rohkem. Ja me teame seda väga hästi, kuidas uurali keeltega on lood on, et iga üldiselt, ma räägin ka nüüd uurali keelt, aga üldiselt iga kahe nädala tagant sulab üks keel välja. Ja uurali keeltega on see ka juba tihti juhtunud. Me teame, et ise ole Kristiin, Klaadia Plotnikova ja kui ma vaatan jälle seda nimekirja, mida ma näitasin, ma olen, et viigi keeles tõnagi enam ei ole. Turjasaami on üks inimene veel olemas, kes rääkib seda ka keeles. Oled täna kasus juures šokolaasis ja nüüd kumegi. Kasi korra mees. Aga Akkana Saami kaks võib olla, et seda me ei tea. Eks need nõudid on ka sellised, et keegi teas, võiks ole keegi, kes ta räägib, aga me ei tea sellest. Keegi kuski Petropolis võib olla räägib veel Turjasaami keelt, ma lihtsalt ei tea. Vadja keelt Heinikjuures, ma ei rääkida, et põlmata keel kuud on. Aga vaatekeeldud ei ole, see tähendab lihtsalt, et võib-olla ühe või kahe põlvkonna pärast on neid keeled lihtsalt kadunud. Ja milleks meil nii vajalik on siis? Üks asja on see, et see keeline mitme kesistus on vajalik, kui me lihtsalt tahame teada, mis on keeles üks võimalik. Ma mõtlen nii keeles kui ka keeltes. Ja huvitavad. Minu arvast on see ka huvitav, et neid teatud alad, kus räägitakse keeli, kuhu ei ole veel tunginud neid suuremad keeled. Ma mõtlen, et näiteks Persia või Hiina või Inglise või Hispaania. Need keeled, kui nad hakkavad katma teisi alasid, nad ise lihtsustuvad ka. Persia keel on suhteliselt lihtne võrreldes osiri keelga näiteks. Inglise keel on lihtne võrreldes islami keelga. Hiina keel on ka tegelikult lihtne. Lugeda võib-olla ei ole, aga keelis järjest ta ei ole nii raske. Aga need keeled, mis on siis olemas kuskil, näiteks Kaukaasia mägedes või Aafrikas või Austraalias, neid võib leida nii palju huvitavad, mis ütleb meile, mis on üks võimalik keeltes ja keeles. Ma tahaks tuua veel ühe näite, et see on nüüd lõunas või saami keeltest. Siin on need saami keeled. Kõrkuda neid põhiliselt ja kui vaatada see verbaalselt eitust saami keeltes on põhimõtteliselt kaks võimalust. On see, kuidas on põhja ja idapoolsemates saami keeltes, kui ma ütleksin näiteks ma ei tulnud, on eitusverb, mis pöördub isikus nagu soome keeles ja siis on partitsi. Aga lõnnapoolsemates saami keeltes on eitusverb, mis pöördub isikus, aga ka ajas, siis tuleb kolm negatiiv. Aga kui me vaatame jälle, et mitu rääkijad meil on, põhjusaami keelel on 20,000, põhjusaami keel on 300. Et see keel kaob ka juba ära. Et rääkijad, lõunasaami keele rääkijad, on kõik väga vanad. Nooremad seda eriti ei rääkida. Neid on maa tükki, aga neid ei ole paljud. Ja kohe, kui te seda näete, te kohe muidugi mõtlesite, et kas see olukord ei ole täpselt sama nagu läänemeres oma keeltes. Et põhjapoolsemates läänemeres oma keeltes on see nagu põhjasaami ja idasaami keeltes, aga lõmmeesti keeles ja liivi keeles on see hoopis nagu lõmmesaami keeltes, eks ole? Vähemalt eituks võrdub ajas, põhjumalt isikus. Ja see on minu arust on see ka huvitav, et see piir läheb just läbi Eestil, eks ole? Põhjas on see ei ole või ei olnud, ei saanud, aga lõunas on siis S-saanud. Kui ma näen nüüd korraks ajalud tagasi lõunasaami keele juurde, ma ei olnud
Ja ma tõlkisin seda nüüd ka kuidagi liba eesti keelde või võlts eesti keelde. Et see on natuke nagu kodapere moodi, eks ole? Aga see oleks nagu, kuidas see lõmna saadi keeles on, esinomi. Aga siis, kui me vaatame lõmnasaami keelse tekste või küsime inimeste käes, on tegelikult üks teine võimulus ka veel. Mitte ainult itchinist, vaid ka imlin ja ihli ja iilin. See oleks nagu en olin, et oli, ei oli. Ja tegelikult on üks kolmas võimulus ka, kus eitusverb ei pöördu, aga peaverb pöördub siis ajas isikus. Aga on üks neljas võimulus ka. Imli, ihli, iili. En oli, et oli ja ei oli. Mõnikord on neid formid siis samasugused, sest see liht on nii teine isik kui ka minevikku konjugatiiv. Ma tahtsin seda näidata sellepärast, et mis siis lõmmas on kõige sõhtu? Me ei tea tegelikult. Ma arvan, et see esimene form, et see oleks nagu kõige vanem. See näeb palju nagu see form, mida leitakse liivi keeles, lõmna eesti keeles, aga ka morfa keeles, kõrmi keeles, et see paistab olevalt sellel algne urali form. Aga kus neid teist on siis tunnud? Me ei tea seda tegelikult. Kas on seotud sellega, et võibolla, et need inimesed seda ei räägi, enam 300 rääkijad, eks ole? See tähendab, et keeles surm ei ole kaugel. Võibolla inimesed lihtsalt ei tea. Neid 300 inimest, kui ma vaatame kaugel peale, et kus seda räägitakse, see näeb niimoodi välja, eks? Aga see on väga suur areaal. Aga 300 inimest, kuidas seda nagu kokku panna? See tähendab, et lihtsalt on sellise küli, kus on üks pere, kus nad räägivad lõmmasaami keelt ja siis 100 kilometrit kaugemal on teine pere. Et neil ei ole võimalust rääkida lõmmasaami keelt teine teisega, aga mitte. Et võibolla sellepärast tekib siis ühes peres lihtsalt ühine form. Üks asi veel, mis tuleb sinna juurde, et on väiksed vahed ka, kas nad elavad Norra poolel või Rootsi poolel. On ka veel üks vahe, kas nad elavad põhjast või lõunas. On põhja lõunasaami keel ja lõunane lõunasaami keel. Lõunasaami keele alal on ka põhja lõunasaami keele saad. Ja suhteliselt kiiruline. Ma tahtsin seda näidata sellepärast, et kui me võrdleme seda eesti keele olukorraga, kuidas see välja näeb, siin on tegelikult ka nii väga selge, eks? On küll, ei olnud ja või ei ole ja es ole, aga kodaveres oli vähemalt siis see esimform, siis igal pool muretes leidub või näiteks Finlandis ja Härmeste, es akka, es lase, kihelkonnas, aga siis mõnikord ka sellised formid, kus ilmselt on need kokku sulanud, et on nii esimest värsmest pöörduv ajas, aga ka partitsiiv. Ja siis vabas kirjakeeles, ei meil kaamalikult. Nüüd, kas on nii, et igal pool oli see eitusverb, mis pöördus ajas ja isikus ja kas ta on siis tasapisi niimoodi katunud lõuna poole, kas see põhjapoolne varm on nagu kogu aeg läinud edasi? Mina seda täpselt ei tea, aga ja ma ei ütle ka, et neil oleks mingit seos, eks, et see lõunasaami keele Need lõunasnamikeelised formid ja need eestikeelised formid, neid oleks midagi nagu ühist. Aga ma mõtlesin, et kui me teaksime rohkem, kuidas see protsess on käinud lõunasnamikeeles, me teaksime võibolla rohkem ka sellest, kuidas see eestikeelis võib olla rääks. Kokku võttes, mis teeb siis nüüd väiksemalt neile väärkustikuks? Mitte ainult A ja B, eks kultuurine traditsioon on teadmine, keele kaudu see enese teadmus, aga ka ma usun, et see on ütme kesisus, et sa aitad neid keeli paremini mõista, aga ka keelt ütmises mõttes. Maailma keeltest on sellised, kus on üle miljoni kõnelejat.
6 protsenti ainult . Selles mõttes ei ole üldse probleemi . Aga samas, et 90% keeltest suleb sajandi lõpuks välja, see on vist ka suhteliselt selline nähtus, kindel nähtus, et sinna ei saa midagi parata. Et on olemas dokumentaliseerimine ja revitaliseerimine. Ja väga palju on keeli, millest võib-olla üldse midagi teada surevad enne välja, kui meil üldse oleks mingi käimine. Mõnikord sa sõltu ka sellest, mille keelega sa seda mõtled. Näiteks oled ise hollandlane ja meie mõtlema alati, et holland on väike keel. Hollandi keelel on üle 20 miljonit rääkijat. Aga meie mõtlemi see ennast ainult alati inglastega, sakslastega ja prantslastega. Lõunas on prantslased, prantsuse keel, ma ei tea, et mitu sada. Aga meie miljon on tuva sõna üldiselt. Kui te võtlete Eesti keel padjakõllega, siis on Eesti keel kustuva kultuur keel. Liigi keelega. Ristikivi tegelikult tõestas, et on küll.
Ja millest see asja alguse sai? 1950. aastat teisel poolel, kui Eesti piir oli mingi selline kriis, et ta ei kirjutanud pärast hindede ööd tükk aega midagi ilupidenduslikku arvustas raamatuid ja tegi sellist väikest kõrvaltööd. Aga et tal ei olnud mingit sellist uut teemat. Aga siis 50. lõpupoole ta hakkas reisima ja 56. ja 58. aastal käis ta Itaalias Rootsi turismiklubidega maailma avanes siis ka neile lennureiside tõttu. Oli hõlpsam reisida, kui esimene reis läks rongiga üle Alpide, aga teine juba lennukiga. Vot siis, kui ta 58. aastal teist korda oli Itaalias ja jõudis ka Sitsiiliasse. Ja mõlemal korral oli ta selliseks vaimseks seekaaslaseks, nagu ta oma reisikirjas Itaalia Capriccio kirjutas, oli muidugi Goethe reisikiri, aga päevikusse ja tema enda reisikirja on jõudnud hoopis teistsugused muljed. Ja nimelt sel 1958. aastal Sitsiilia linnas, Kataanias, sattub ristikiri kimbatusse, kui nende Rootsi turismiklubi ümber hakkavad kiirlema kohalikud noormehed, kohalikud poisid ja märkavad nii nagu on turismiklubidel on ära tundmiseks ju mingid, kellel on mingid mütsid või vihmavarjud või pehkesevarjud või mis iganes. Need oli selline linnamärk Euroopa. Ja üks poiss oli siis astunud ristikiri juurde ja öelnud, et küsinud, et kas te olete venelased. Ristikivi oli kohe tõrjumalt hakkanud eitama, et ei, me ei ole venelased ja Itaalia kõrta ei osanud, aga kiit tuli appi ja siis ta hakkas sellele kohalikule poisile andma nii-öelda ajaloo ja geograafia tundi. Ja kasvu raamatus oli väike Euroopa kaart ja ta näitas selle kaarti ette sellele poisile ja näitas siis, et siin on Sitsiilia, siin on Itaalia, mandri osa, seal on Rootsi, kus on igavene lumi ja karud, käivad linnatänavate, see on tema sõnastus. Ja kõik see kokku ja palju teisi maid läänes on Euroopa ja Euroopa ja Venemaa on kaks eeskirjunud asja. Ja hiljem siis kirjutab ta oma päevaraamatus või noh, tagant terele oma märkmete põhjal, et kõige meeldejama oli siiski punases särgis poiss Kataanias Berliini parkis, kes ei teadnud, mis on Euroopa ja pidas meid venemisteks. Sellise sügava mulje jätes. Ristikirja see väike seik. Ja kui ta kirjutab oma reisikirja, siis jõuab ta veel sellise mõtiskuseni selle seiga põhja. Citeerin. Aga nii päev selge on korraga, kui kaugel veel on Euroopa ühendamise unistus. Kui suur osa eurooplasi veel üldse ei tea, kes nad on. Kui oleksin kandelane või püha, oleksin pidanud seal samas seltskonnas lahku lööma, siia maha jääma ja iga päev siin parkis ringi käies rahvast valgustama. Minna on Tallinnas toonte Balti jaama vahetuse park, kõne pidamise koht. Siin ikka, kui sul on midagi või kiriga, mida peal on tekst, et kui sul on midagi südame, siis astu siia ja räägi. Ja edasi. Ma ei usu, et oleks võimalik Euroopa ühendamine, kui seda ei sunni peale võimas liikumine alt ülespool. Poliitikute platooniline Euroopa liikumine vaevalt juba konverentsidest ja ilusatest sõnadest kaugub. Siin on see teadmine või arusaamine minu jaoks ristikivis jõudnud sellise süvenenud ära tundmiseni, et Euroopa, kui ta on siin samas meie ümber, või me elame Euroopas, aga me ei saa seda tunda ega peale sundida mingi tule mõõga või riskiga, vaid seda me saame ära tunda ise enda sees ja eurooplaseks saab igaüks ainult ise sees poolt kasvada. Ja sellega on nagu ristikivi tulevase loomingu seeme heidetud, rändri ketk on maasse löödud ja idee on idanemas. Ja suur valguseks on missioon, nüüd mitte enam Eesti, vaid Euroopa kirjanikuna või ka lihtsalt kirjanikuna, on algumas. See on ristikivi kui kirjaniku paradoks tegelikult, mis sobib ka siia eesti keel, Euroopa keeled, Eesti kirjandus, Euroopa kirjandused konteksti, et kui ta hakkas seda ajaloolist sarja,
siis üks tema selliseid võib-olla kõige rohkem siteeritumaid paradokse oli selle kommentaariks, et mul on väga hea laenata Euroopa ajaloo, sest Euroopa mind ei tunne ja ei saa nende laenude pärast protesteerida. Ei saa seda parandada või õiendama. Ja teine seik oli siis ka seal samas Siciilias, et seal see kokku see tema lapsepõlve romantiline leitud uue vaega mõisa pööningud, see kuningas Konradin, kes siis lapsena juba hukatakse, aga teda eesmärk oli siis Euroopa või noh, kuivalt tema enda eesmärk, aga tollane seda tema õukonna poliitiline eesmärk oli siis Euroopa ühendamine kristliku idee ümber esimene ajaloos. Ja kuivalt kristlikki oli kristlane, siis see oli talle ju äärmiselt oluline. Ja nii hakkas see ajaloonine sari kevima. Põlevlikka 1961 viimne linn selle järel ja Surma ratsanikud esimene ajalooline triloogia. Ja ikka leidus küsijaid, et miks selline kauge teema ja kauge valdkond. Ja seda pihti lugu isegi hiljem Kortsis on küsitud. Ja ilmselt jätkis see ristikivile nagu mingisuguse sellise hinge, mingi torke, et lugeja teda ei mõista. Ja kui viimati küsis seda ristikivi 100. Sünni aastapäeval ka Helga nõu, meenutades Arve Piirlaivu ja Kain Lepiku ja Bernard Kangro loomingu ja tegevuse rolli pakuluses, siis ka Helga nõu, et miks ta tegeles ajalooga, mis meid otsust ei puuduta, siis näib mulle sama Siciilia poid, kes ei saa ikka veel seni ajamise kuskil Rootsima palju nähtimestest suus ja ei saa aru, milles on asja. Aga asja on tegelikult selles, et Ristikivi võttis selle kaugla ajaloo ja Euroopa teise serva kristliku Euroopa ühendamise mõtte sellepärast, et ta ei saanud seda teha meie oma materjali võtta, meie oma kristisõdade, meid läheb puudutanud ja kristianiseeritud nende kristivõrustamise põhjal. Ta võttis seal teema, ehkki need tollal võiks öelda nagu Madis Kõil ja tema järelga Jaan Undrustan on väitnud, et tegelikult ju väga suure vildistuse võiksin teha, et tegelikult ju olid sartseenid, kes võitlesid Lähis-Idas, Aasias, võitlesid nende teiste kristisõdijate orduse vastu. Et tegelikult olime me ju siin eestlastena või kollase maarahkonna, kes me sõdisime kristisõdijate vastu, me olime samal kohal. Aga kui me oleksime nüüd seda tunnistanud ja seda järgida ja ristigi oleks seda tunnistanud oma loomiks ja seda sellest kirjutanud, siis see oleks nagu mingi Stockholmi sündroomi ütlesse sattunud. Sellepärast oletis selle kaupa ajaloo ja ütlesin, et õisamad orkud nagu templirüütlid ja hospitali ordu meie mõõgavendade ja teutooni ordu asene. Nii et valutajates positiivselt ju meie siin kirjutada ei saa. Aga nüüd kui ma esitan küsimuse, et mida ma näen siis nagu nende ristikivi teostel ajaloolise sarja ajaloolise motiivina ja kuidas see mõjutab meie vahetud kaasaega või kuidas see võiks kõnetada meie vahetud kaasaega, siis tegelikult ma imestan, et seda ei ole minu sest väga märk. 3 minutit ja sellega ma jõuan lõpetada. No tegelikult on ju asi selles, et kui vaadata, mis toimub praegu Lähis-Idas, mis toimub Türgis, Süüri aladel ja sealt ja Põhja-Aafrikas, siis ajaloolised paralleelid on küllalt võrdselt tekkima. Ristikivi on kirjutanud vähemalt 2 oma romaanis ju
türklaste invasioonist. Esimene on surmaratsanikud 14. Sajand, kui türklased alles asustavad ja arutavad väike asjad. Ja nende ekspansioon tollal. Ja teine on romaan kahekohtne mäng, kriminaalromaaniks nimetatud ka 1972. aastal ilmunud, kus türklased on 1683. aastal Euroopas Viini alla jõudnud välja. Ja olemata nüüd kõrmugi kõdagi türklaste vastane või rassist või midagi taolist. Ma olen kohanud kümneid toredaid türklasi seisnud läbi Ida ja Pagu Türgi 2015. aastal keerulistel aegadel ja olnud hämmingus sealses külalislahkuses, aga ma ei tahaks elada sama Türgi riigiga samas liidus. Ja need märgid, mis tänapäeval meile sealt poolt antakse, on igal juhul väga ärevust tekitavad. Näiteks aprilli algul teatas Türgi ase peaminister sellest, et siis kui protesteeriti Euroopas, Euroopa poliitikud hakkasid protesteerima Türgi invasiooni vastu Põhja-Süüriasse, täpselt, siis vastas Türgi ase peaminister, et aru saadab ju, miks nad meie vastu on, sest meie ajasime nende vanaisad meht. See oli siis viide, 19. sajandi, 20. sajandi alguse välja ajamisele lõuna Türgist. Või siis alles paar päeva tagasi, kui tuli teade, et Türgi president tahab korraldada erakorralisi valimisi, meile võiksin näida, et see kõik toimub kaugel ja toimub ainult Türgis, aga me eksime sellepärast, et tegelikult on nad juba siin. Ja kui laupäeval teatasid Hollandi ja Austria poliitikud, et nad ei luba enda riikide territooriumil Türgi valimiskampaania, siis sellel oli juba ka Türgi poolt vastus olemas ja vastus tuli Euroopa enese vahenditega. Nimelt, et siin süüdistati eurooplasi nüüd demokraatia kuulmises. Et Euroopa ei luba oma territooriumil valimiskampaaniaid korraldada ja need Euroopa riigid järelikult ei lähtu enam euroopalikest väärtustest, vaid aitavad kaasa rasistlike poliitiliste liikumise leikude Euroopas. Nad mürgitavad nende oma maade demokraatlike väärtusi. Me ei püüaks, et meie enda demokraatlike relvaga. Ja on äärmiselt huvitav, kuhu see kõik välja võib jõuda. Ja ma arvan üle, et nii poliitikult kui ka lugeja võiksid rohkem ristigi ajaloolisele sarjale tähelepanu pöörata ja neid võib-olla ka tõlkes välja pakkuda. Aga minu jaoks on alati küsimus, et kes peale ajaloolaste endi ajaloost veel midagi võivad õppida või on õppida. Aitäh! Poliitiliseks, aga kuna see on üks mind väga elutav teema viimased ajal riskikiri kõrval, siis ma ei saanud lihtsalt teid. Ma olen täpselt tugevud riskikiri pärgud. Ja see pärg on erakordselt kurb minu jaoks. Korduvalt, kui ta mõtleb oma elupeale Eestis, ta ütleb, mul ei ole kodu Rootsis, aga mul ei olnud kodu ka Eestis. See ei olnud, sa oskad seletada, võib-olla see, et ta ei tahtnud Eesti ajalugu kirjutada, et selles oli ühtlasi see kibetus ja valu, et Eesti ei olnud talle kodu. Samas ei olnud ta veel sellisel
ma ei olnud miski muu ka nagu kodu. Ta lihtsalt pidi neid kodupaiku teenijast ema käe kõrval liiga palju vahetama ja ta ei, nagu ta on sirjutanud, et ta lihtsalt ei, ei juurdunud kusagil. Ehti ta tegelikult hiljem on ta küll meenutanud, ta on ka seal võitsid liigud ja kodukohas nii inimesi, kui ta juures ta ka elas. Aga muidugi ta oli tegelikult tema looming on minu jaoks, kui see algab Tallinna filoloogiaga, siis see on see algab seal kohast umbes kus Tammsaare tõde ja õigus nagu esimene kõige võibolla kooleni ja kui sobib seda jätkama, kui Tammsaare läheb tegelased maale, oma maale, siis see viskingi tegelikult tuleb linna. Ja ta tundis ennast linnas hästi ja võibolla suurinnas ka Eesti. Ehti ta elas suhteliselt erakikuna või üksikuna. Väga sobiv on lõpetada sellega, kui Eesti keel lõpuks omalt ennast hästi tundis. Aitäh! Ja järgmiseks, viimaseks tuleb meile rääkima kirjaliku tehtija Maarja Kangro, kes räägib kaugetest medalidest. Kas on oma käsitlus, mis
originaalis ilmus 1999. aastal või praeguseks tunduna mõnevõrra aeguna, aga evangeeline ebavõrdsus maailma kirjandusruumist ole kuhugi kadunud. Ja seda, kes kuhu maailma kaardil asetub, saab suures osas ikkagi auhindade järgi vaadata. Oli üks selline armas ütlem paar aastat tagasi, kui päevale ajakirjanik Madis Aesmaa avastas sellises 2016. aasta oktoobris, et Kaal Tooris Kareva šansiga 33-1 ja Jaan Kaplinski šansiga 51 oli Briti kihmeokontori Ladbrokes Nobeli kandidaatide listis. Tolle aastal muide pakuti sama kantseli Tooris Karevale, näiteks ka niimoodisele favoriidile Klaudi Maagrisele, võimalus 51 näiteks Thomas Pynchonile, Milan Kunderale ja võitjale Paul Dylanile. Viimane tegelikult oli juba aastaid Nobeli spekulatsioonides figureerinud, nii et üllatusena tuli tema võitjale tendele, kes rahvusvahelisi Aagina kantse ei näinud. Me sõname, Dylanil on just kui sama šansid kui Kaplinski, aga ei tulnud meile jälle sealt midagi. See Nobeli iga muidugi võibki tunduda vale naljakas. Soomlastel on, islandlastel on, tavallastel on, norralastel ja rootslastel mõistagi on ja mitu tükki kohe. Muidugi on siin mängus ka igasugused asjaolud. Lõpuks määrab auhinna jõukegi Rootsi akadeemia, mis pealegi oli alguses väga ebapädev. Sellest on kirjutanud ka Sheryl Esmark, kes oli aastail 1988-2004 Nobeli komitee esimees. Vaiks nad õppisid muidugi kiiresti. 60-70 aastati muhti uusi autoreid, põhiliselt Euroopast ja Ameerikast, näiteks Bosnia päritolu Ivo Andrić, kreeklased Georgos Seferis ja Odisseasi riikis, guatemaalane Miguel Angel Asturias, aga ka jaapanlane Yasunari Kawabata. 80-ndatel võeti juba selline selge poliitiline suund globaalsusele ja auhind läks juba sagedami läänekultuuri väljapoole, nigeerlasele Soyinkale, egiptlasele Makusile, jaapanlasele Oele, hiinlasele, eksiilhiinlasele Gao Xinjiangile, uuele sajandil, nagu me mäletame. Türklasele Pamukile, hiinlasele Mojangile, oma noobeliselt postkoloniaalset kirjanikku Volkot ja näin pool. Aga meie ei väljunud ikkagi ei postkoloniaalselt ega eksotiseerivad tähelepanu. See rahvusvaheline eetiline kohusetunne meieni ei ulatunud. Nüüd oli juba just mida selle kohadalt kirja. Aga Nobel Nobeliks see on selline gigant, mis paistab välja ka kõige kaugemale publiku ringile ka nendele, kes ringirendus ei loe. See vastu suure Nobeli kuldse määriku all on terve hulk olulisi rahvusvahelisi auhinnakuid, mille otsa on tõusnud tulevased Nobelistid. Niisugused preemiad, mis võivad osutuda eel Nobeliks, on näiteks hispaanlaste Premio Princesa de
sellise väike kirjanduste tõlkimise puhul on ju hästi tähtis see, et finantsloetus oleks olemas, et see oleks subsideeritud. Ja seetõttu on täpselt see sama Euroopa Liidu kirjandusauhind ja see on üks niisugune tõlkekanal, kus raha on juba olemas. Nii et no, see on kindlasti kirjastuste jaoks lihtsustav asjal, on ei kaota midagi, kui vähemalt ei kaotanud tõlkide kanalari. Ja teine asi, et kultsalat on tuttavad toetused lähevad ka just nimelt nendele projektidele, mille puhul on olemas kindel väljaandja toetus ja sellel on väljaandja juba leping sõlmis. Ja sageli ikkagi ei väga see muu kui mingisugused isiklikud suhted, kes tunneb mingisugust väike kirjastajat ja kellel on õnnestunud kõik ja nii-öelda ära moosida. Et ta on nõus selle kirjastusele kakku, no, selle teos läheb, sest on iga see need vähesed et positiivse tagasiside signaalid, mis väljast poolt tulevad, need võetakse kõik rõõmuga vastu. Ja Tuta minu meelest vägagi lahkelt jagab seda raha. Aga jah, eks see on loomulikult natukene teistsugune pilt kui see pilt, mis meil nii-öelda väärt Eesti kirjandusest siin endile avaneb. See, mis jõuab väljapoole, see võib jätta teine poolt moonutatud ja pihti Eesti kirjanduses. On ka autoreid, kes väga agaralt tegelevad ise enese reklaamimisega ja teine poolt see inimus on ja see võib osutuda kahjumiks teistele kirjanikele, kui on väga inimes autor väidab väliskirjastajatele ja tõlkijatele. Tema teos on Eestis olnud tohutult edukas ja kriitikudega publiku poolt hästi vastu võetud ja kirjastaja, kes seda maastikku siin ei tunne, jääb teda uskuma ja pärast selgub, et teos on teisma, mis siis teha, siis ei ole ta enam seda Eesti kirjandust võtta, sest kui kõige parem teos oli niisugune, siis noh, mis need teised seal on selles suhtes see ja see vahendamispoliitika ja vahendamis strateegikute vastutus on ikkagi väga suur. See asjad võivad anda mingisuguse vale signaali välja poolt. Tõesti võib jääda niisugune mille, et me oleme sellest meridiaanist väga kaugel. Mina tahaks öelda, et meil põrgustas ka meridiaan, aga jah, on loomulikult neid teosid, mis mida mina ise kui ukse kondi oleks võib-olla sinna väljad poole, et ise poole mida sõiks. Väljad küsimus, teeme kirjaku käest. Kuidas, et kui me jääme alla siin Soomele ja ise Islandile, kuidas võrreldes lähtlaste ja leetlikatega? Nendega mõnes mõttes on hästi veel mõlemalt Nobeli arvestuses ja kui te jõudsite tähele panna, siis ka nende eelnoobeli igamine tähtis disident ja suur Google-staar on Thomas Metsava, kes on Jõgi ülikoolis õpetanud statistikat ja elanud aasta kümnes Ameerikas, aga temale ei olnud ka kahjuks või õnneks ükski nendest autasudest veel otaks saanud kõigi leidulased muidugi ja hiitlevad Milošiga, kes on leidu territooriumi, traagiliselt territooriumi sündi. Ja kui vaadata nüüd maailma auk, nimekirju, nimekirju rahvused, siis tõepoolest Leedu alla on paigutatud ka minu. Kui seda Leedu alaste õnnetuseks pool on veel. Selle jällegi positiivse noodiga, jälgi, et ei lähe ka.